Spatz un Kuh vun Karl Räder. De Järg sieht uf re Waldpartie, er halt im Wald sei Kersch, im Westrich hinnerm Dorf zwee Kieh in so me enge Persch. Hoch in de Luft, grad iwwer de Kieh, fliegt jetzert juscht en Spatz. Do guck jetzt nor en Mensch hie, der hot en Haufe Platz. Wohi de gucksch, 's is nix mehr, es is alles eppsch, o mei. Wann ich emol de Herrgott wär, misst alles annerscht sei. Ich deet do in den Pfersch de Spatz un in die Luft die Kuh. Do hätt ach jedes ordentlich Platz, des sieht doch jeder Bu. Do loss des Spätzel in de Heh. S is wohr, wann ich's mol sag, was falle, es war ganz weech un klää, des fallt dem Järg ufs Aach. Er riwwelt aus seim Aach den Dreck. Sein Freund, der lacht un klatscht. Ja, wann des jetzt wär e Kuh gewest, ah, des hätt schä geplatscht.